Oñemboja Jesús rendápe umi fariséo ha Moisés rembiapoukapy mbo'eha ou va'ekue Jerusaléngui. Ko'ãva ohechávo oĩha Jesús remimbo'ekuérava okarúva po potĩ'ỹ reheve, he'ise ojepohei'ỹre, oñe'ẽ vai hesekuéra. Fariséokuéra ha judíokuéra niko ojapóvo ijypy kuéra ñe'ẽ ndokarúiva ojepohéi porã'ỹre. Ha ojevývo ñemuhãgui ndokarúi ojapo'ỹre umi mba'e ñemopotĩ rehegua, ha oguereko avei heta ijapopyrã, ojejohéi va'erã mba'yru ojey'uha, y ryru, tembiporu mba'everáguigua, tupa ha mba'e. Upévare fariséo ha Moisés rembiapoukapy mbo'eha oporandu chupe. Mba'ére piko umi ne remimbo'e ndojapói hekópe umi mba'e ñande ypykue ñanderekombo'e va'ekue ha okaru ipo potĩ'ỹre? Jesús he'i chupekuéra. He'i porã va'ekue maranduhára Isaías umi peẽichagua hovamokõivare, ohaíramo guare, Ko'ãva ijurúpente chemomba'e, ipy'apy katu mombyry oĩ chehegui. Reíko chemomba'eguasu hikuái, ombo'égui che rembiapoukapýrõ mba'e ha'ekuérante omoĩva ojejapo hag̃ua. Peẽ niko pemboyke Tupã rembiapoukapy pejapo hag̃ua yvypóra ñe'ẽ. He'i avei ichupekuéra. Peẽ pejepokuaaháichante pejapo ha ndapejapói hekópe Tupã rembiapoukapy. Moisés niko he'i va'ekue, Emomba'e nde ru ha nde sýpe, ha pe ojahéiva itúva térã isýre tojejuka. Peẽ katu peje oimeraẽva ikatuha he'i itúva térã isýpe, Ndaikatumo'ãi roipytyvõ, opa mba'e arekóva niko Corbán, he'iséva oñemboykéva Tupãme. Ha péicha he'i haguérente ikatúma noipytyvõvéi isy ha itúva. Ha péicha peẽ pemboyke Tupã rembiapoukapy pejapo hag̃ua peẽ pejepokuaaháichante, ha hetave peichaguáva pejapo. Upéi Jesús ohenói opavavépe ha he'i. Pecherendúke opavave, peikuaa hag̃ua mba'eve okáguio oikéva ndaikatúi ñanemongy'ávo. Pe ñande py'apýgui osẽvante pe ñanemongy'áva. Peẽ pende apysáva pehendu. Jesús oheja rire chupekuéra ha oike hógape, hemimbo'e kuéra oporandu chupe ko ombo'e va'ekuére. Ha'e he'i chupekuéra. Ndapeikuaái nga'u piko mba'eve oikéva ñande juru rupi ndaikatuiha ñanemongy'ávo? Ndoikéi niko ñande py'apýpe, ñande ryépente, upéi osẽ jey hag̃ua ñande retégui. Upéicha he'ívo he'ise opaichagua tembi'u ipotĩha, he'i avei. Pe osẽva ñandehegui, upéva hína pe ñanemongy'áva. Ñande py'apýgui niko osẽ mba'e ivaíva, jejuka, ñemyakãratĩ, tekovai, monda, japu ha ñe'ẽrei ñande rapicháre. Opa ko'ã mba'e vai osẽ ñande py'apýgui ha ñanemongy'a. Upégui Jesús oho Tiro retã gotyo. Oike peteĩ ógape oipota'ỹre avave oikuaa ha ndaikatúi okañy. Pya'e oikuaa chugui peteĩ mitãkuña mba'epochy oguerekóva sy, upéva oho oñesũ Jesús renondépe. Upe kuña Sirofeniciagua ndaha'éi Israelgua, ha ojerure asy Jesúspe omosẽ hag̃ua mba'epochy imemby kuñágui. Jesús katu he'i chupe. Eheja tokaru raẽ ta'yrakuéra. Naiporãi niko mitã jurúgui jaipe'a tembi'u ha ñame'ẽ jaguápe. Ha'e he'i chupe. Upéichako nde karai. Opáichavo, jaguánte avei ho'úva umi tembi'u rembyre mitãnguéra oitýva meságui. Jesús he'i chupe. Reñe'ẽ haguére péicha, tereho rejepy'apy'ỹre, pe mba'epochy osẽma ne membykuñágui. Pe kuña og̃uahẽvo hógape ojuhu imembykuña hupápe, pe mba'epochy osẽ ra'e chugui. Jesús osẽ jey Tiro retãgui ha ohasávo Sidón rupi og̃uahẽ Galilea yguasúpe, Decápolis mbytépe. Upépe ojereraha hendápe peteĩ ohendu'ỹva ha iñe'ẽ pa'ãvape, ha ojerure hikuái chupe omoĩ hag̃ua ipo hese. Jesús ogueraha chupe peteĩ ha'eñoháme, omoinge ikuã ijapysápe ha omoĩ hendy ikũre. Upéi oma'ẽvo yvágare hi'ãho ha he'i pe kuimba'épe. Efatá. He'iséva ejepe'a. Upe vove upe ohendu'ỹva apysa ojepe'a, ojera ikũ ha oñe'ẽ porã. Jesús he'i chupekuéra ani hag̃ua he'i avavépe, ha he'ivérõ jepe ko'ýte omombe'u hikuái. Ohecharamoitereígui he'ijoa opa mba'e ojapo porã. Ohendu'ỹvape omoñe'ẽ jey ha iñe'ẽngúvape omoñe'ẽ.